Yamanin B-boy, yamanin. Ha? Oh, harap po doy. Boy, kayawan B-boy oh. Ah, B-boy oh. B-boy. Are. Kulit. Nakabantay siya. Nakabantay videohan. Giro man kadu. Mugiro man ka, nakanina man kadu. Wow! Nakadamit na baby ni mama. Nakadamit na baby ni mama. Tugnaw, be, tugnaw. Ah, tugnaw. Nakadamit man day na. Ay. Nakadamit na B-boy ni mama, oh. Oh, agay sok-sok pa gidari, oh. Asus. A few moments later. Bantayan si Daddy. Bantayan ni Mas Daddy daw. Tolong Daddy daw. Tolong Daddy. Boy, nagunsa ka dia, boy. Boy, nagunsa ka dia, boy. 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 Plaster, boy, plaster. Plaster ka dia, boy. Boy, bugiro kay ka na kay sinina, ha? Bugiro kay ka na kay sinina. Bantayan niya si Daddy na tulog. Bantayan niya si Daddy na tulog, ha? Ha? B-boy. Kakuyaw. Bantayan pati pagtulog ni Daddy. Bantayan gyapon. Oh, grabe ka palangga ni Daddy, uy. Grabe ka na vlog ni Daddy, uy. Oh, langga ka ni Mas Daddy, no? Ah. Higaan man na ako, boy. Higaan man na ako, boy. Boy, wala ano yun? Lo. Alo, sana dong. Sana dong. Si Iba po do. Oh. Iba na. Iba na. Diara ka, bi. Ayaw nakat-kat, bi. Ha? Nakat-kat. Diara ka, ha? Ha? Hala, boy. Unsa to, boy. Oh, B-boy. Unsa to, boy. Boy, unsa ka diara. Hala, kulog. Hala, kulog. Nadi nakatulog si Daddy.